Ik ben normaal uitgereden. Alright, go, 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 go! Yes, yes, hy het geskuif. Hou vas, hou net vas. Hou net vas. Hy begin. Alright. Alright. Go, go, go. Alright, weer. Hy gaan, hy gaan. Go! Dat recht nu liever hij ziet is. Ja. Dat wel. Ja. Is die t-shirt ook? Ja. Die. Als je niet voor die ziet is, die gaat er. Dat is er. En dat gebeur fucking vinnig, né? Bliksem. Nou, wat is er doen? Ek dink ja, sal hom moet. Ja, nou hak met hom aan winch. Ja, hy hak hom af. Bliksem. Hy pak dit touws bietjie meneer. Ja, sien.